Pog ntawd yog Hav Suab los yog Hav Xyoob Iab na? Iab los? Li, Pab Yib li. Pab Yib. Ib tug teb ti nkaus ntug. Ib tug yog yawg Npua Pov tus txiv tus tub no, ib tug yog yawg Xeem Npua li. Ob tug no, tus ntawd xwb mas tias, thiab yog kuv tseem tu li, kuv li kuv tij no, cim Npua Pov tus no, nco mas ntawd Pab no, pab no tij no, pab no mas peb nco tau ho yog ib yam li pab no mas nco tau tsis zoo. Pab no, pab no no ces li no mas koj nco tau tias pab no pom no yog kwv tij, pab pom no yog kwv tij mas coj tsum. Tseeb mas ob tug mas ib tug mas yog Npua Pov tus no, ib tug yog Xeem Theem no. Tus koj txiv, tus koj txiv koj niam thiab tus pog ntxoov. Thiab os, yawg Suav Yim thiab pog Suav Lis Yim thiab pog Lis Ntxoov os, yawg, Peb qhov no los yog yuav